Io sono le spostabili del lavaggio di tutte le macchine Eccoci verso Scherfuga Direzione Scherfuga Camion che rompe le palle Senta te stesso Papà ti devo salutare Ti vediamo io tra 20 minuti il tempo di scherzare la macchina Ah che palle, proprio adesso E senti papà, un'ultima cosa Io ti voglio proprio un bene nell'anima Vai tu Eh, vediamo che almeno La guarda è venuta Oh Eccoci sulla strada per Scherfhausen No, non so se ci fermiamo No, sono già le Eh, eh, eh Eh, no, ci fermiamo in un tankster Ci ha chiuso purtroppo quest'anno No, salta No, vabbè, ci possiamo andare Quello non ci muovi Quasi a confine con la Germania Con Meine Heimat Eh, vabbè, dai Non ce ne vedete Abbiamo messo Abbiamo fatto tutta l'Italia Tutta la Pitecolandia Con la strada normale Poi ci siamo messi a fare Poi ci siamo messi a fare No, 190 stocchiare Poi abbiamo fatto tutta la Svizzera Adesso facendo Ci siamo fermati al San Gottardo Basta, l'ultima sosta da presa L'unica sosta che abbiamo fatto In Svizzera è una San Gottardo Adesso magari vedremo Se fermarci qua o meno Ci vediamo più tardi A dopo